Tus tub tus mob coob na. Tij laug. Khiav yeej nkaus xwb cov kab cawv. Lawv nyuaj kawg na, lawv ua ntev kawg na, peb twb tuaj twb yuav tau 30 tawm nas this no tseem nyob nraum zoov no na, tsis tau laib nkag hauv tsev na. Nej cov hluas na qhia na, leej twg yuav poj niam xaiv neeg xaiv tsav no ces no na. Xaiv txheeb xaiv ze. Txawj xaiv no yus tais txiv thiaj hlub os. Cov niam tais txiv muaj nyuaj no mas yog cov niam tais txiv hlub ntau xwb na. Tos qhuas cas zoo li tub tseem txiv mus pom tom no rau no zoo li os. Tub los sis yog tshoob ntsis koj ntaus los toob qab nrog kuv niam kuv txiv mus pom tib no txaus los kab tshoob ces kuv niam kuv txiv mus pom tog no txawm ua lub neej xwb luag neeg, ua lub neej no xws li luag Coob kawg na, niam txiv tij neej tsa sawv daws. Peb tuaj ib hnub no thiab niam tais txiv ua nyuaj kawg na. Peb tuaj no twb ntau xuab moos na. Niam tais txiv tseem tsis tau ro xuab moos tawm na. Niam tais txiv tseem tsis tau pub peb nkag hauv tsev na. Lawv tias noj nceb taug cav yuav poj niam tsum xaiv neej xaiv tsav ces xaiv kom cov neej tsa txhob nkhaus na, cov kwv tij neej tsa txhob nkhaus, niam tais txiv txhob nkhaus, tuaj txog los ua zoo hais zoo xwb yom. Txhob ua nyuaj li no, ua peb cov hluas xab maim no mas nws tsis nyiam qhov nyuaj li no yom. Thiab cov laus los lawv kuj tsis nyiam. Kuv tuaj no kuv twb laj sawv kawg, peb nyob ib xuab moos tawm na. Peb ces xa xa nrog Vauv Phij Laj lawv ces zaum tag no na. Tais txiv ua nyuaj dhau. Ntshe lawv cov ntxhais ntshe peb cov tub hluas ntshe tsis tshua tau luag tuaj tham tuaj yuav. Nws paub peb mas nyob ntev tsis ntev yog mas quaj li quaj ces no. Tau cawv ntau dhau quaj thov. Niam tais txiv ua nyuaj dhau na.